Il était une fois, dans un pays où les prairies vibraient du chant de l'été et où les bois se dressaient en sentinelle sous un dôme étoilé, vivait une sauterelle nommée Célestin, ses ailes un éclat de verre, ses pattes un ressort de danse incessante. Célestin était le ménestrel des champs, jouant des mélodies sur ses membres arqués, bondissant d'herbe en herbe, ses jours un tourbillon de musique et de gaieté. Le soleil était sa scène, la brise son public, et il se souciait peu du lendemain, tant que la lumière durait et que l'herbe ondulait. Haut dans un chêne ancien résidait Madame Hulotte, une chouette au plumage sombre et au regard perçant, ses nuits passées à chasser, sa sagesse taillée dans le silence et l'ombre. Elle observait les cabrioles de Célestin avec un léger mouvement de tête, ses ululements un murmure grave contre ses trilles, deux âmes aussi différentes que le midi et minuit partageant le même coin sauvage. L'été flamboyait, et le chant de Célestin s'amplifiait, un hymne à la chaleur et à l'abondance. « Pourquoi vous fatiguer, Madame Hulotte ?» gazouilla-t-il un soir au crépuscule, alors qu'elle ébouriffait ses plumes pour la chasse. « Le monde est plein, dansez avec moi. » La chouette cligna des yeux, ses prunelles comme deux lunes. « Le monde tourne, petit musicien, » répondit-elle, sa voix un avertissement velouté, et l'abondance s'efface. « Je garde mes forces pour des nuits plus maigres. » Célestin rit, ses notes une cascade, des nuits maigres ? Le soleil brillera toujours. Il virevolta au loin, insouciant, sa musique noyant ses paroles, tandis que Hulotte s'élançait dans le crépuscule, ses serres tenant une souris, son esprit fixé sur la morsure de l'hiver. Les créatures de la prairie applaudissaient Célestin, captivés par sa joie, mais le silence de la chouette persistait, une ombre qu'il ne pouvait dépasser. L'automne s'insinua, l'herbe jaunit, l'air devint vif, pourtant Célestin jouait encore, son air plus ténu, ses bonds moins agiles. Les fourmis défilaient, leurs réserves pleines, les écureuils bavardaient, les noix bien rangées, mais Célestin se moquait, fou, à trimer quand le monde chante encore. La chouette, perchée en haut, regardait les feuilles tomber, son garde-manger rempli de proie, ses plumes gonflées contre le froid. « Ton chant faiblit, sauterelle, aplaté-elle, où est ta récolte ?» Célestin agita une aile, « Ma récolte, c'est la joie, je n'ai besoin de rien d'autre. » Pourtant, les nuits s'allongeaient, le soleil pâlissait, et son violon vacillait, un frisson filant dans ses notes. Hulotte tourna la tête, son silence une leçon qu'il n'entendait pas, sa sagesse une lanterne qu'il n'empruntait pas. L'hiver déferla, un loup de givre et de faim, couvrant la prairie de neige, étouffant son bourdonnement. Célestin, les pattes raides, les ailes fragiles, rampa jusqu'au chêne, son ventre un tambour creux. « Madame Hulotte, croassa-t-il, sa voix rauque, le soleil m'a trahi, prêtez-moi une miette. » La chouette scruta depuis son creux, ses yeux fixes, son nid chaud de provisions. « Je t'avais prévenu, musicien, dit-elle, douce mais ferme, pendant que tu dansais, je chassais. Mes miettes sont à moi, où est ta joie maintenant ?» Célestin trembla, son orgueil en lambeaux, « Pitié, je vous en prie, je chanterai pour vous. » Hulotte inclina la tête, un soupir agitant ses plumes. « Ton chant n'est pas de la viande, » murmura-t-elle, « mais prends ce bout, apprends. » Elle laissa tomber un morceau, une queue de souris, et Célestin le saisit, sa gratitude amère comme le froid. Le printemps revint sur la pointe des pieds, la neige fondit, et la prairie refleurit. Célestin survécut, ses ailes rapiécées, son air plus humble, une touche de prudence tissée dans sa mélodie. Il jouait encore, mais s'arrêtait désormais, ramassant des graines entre deux refrains, ses yeux jetant des regards vers le chêne où Hulotte veillait, son regard un hochement silencieux. La chouette chassait toujours, ses nuits inchangées, sa sagesse un pour régulier sous les étoiles. La prairie murmurait leur histoire, la folie d'une sauterelle, la prévoyance d'une chouette, et les saisons tournaient, un équilibre retrouvé. Célestin n'oublia jamais la morsure de cet hiver, ni la leçon de Hulotte, acérée comme son bec. Et si tu parcours ce champ aujourd'hui, dit-on, là où l'herbe fredonne et le chêne se dresse, tu pourrais entendre un faible violon, une trace de Célestin, tempéré par l'ombre de Hulotte, un chant de gaieté désormais teinté de mémoire.